Hola a todos, aquí les comparto un spoiler capítulo número 9 de la Plu, un mes de novios basados en el libro. Gracias por cuidar de Duer, se ha puesto más gordo. Puedo cuidarlo de nuevo, no hay problema, le dice a su hermano mayor antes de sentir en dirección a Pit Pat. Estoy feliz de que conocieras a la persona en la lluvia. Tai sonríe suavemente ante esas palabras, pero sus ojos no sonríen como sus labios. Pero al final no pude ganar contra el destino. El más joven se queda en silencio cuando escucha las palabras de su hermano mayor porque sabe cuán serio era Tai cuando se trata de ganar contra el destino. Después de un momento se decide a hablar. No importa, si ganarle al destino te hará infeliz, entonces ¿por qué deberías ganarle? Las palabras simples de su hermano menor hacen que Tai sonría genuinamente. Esta es la razón por la que le gusta hablar mucho con su hermano, porque a pesar de que sus personalidades son diferentes, su hermano siempre logra aliviar el estrés en su corazón. Muchas gracias, está bien, apresúrate, te está esperando. Ok, llámame si necesitas algo. Las palabras cortas pero llenas de preocupación de Tian provocan que el más pequeño sonría suavemente antes de despedirse y subirse al auto negro permitiendo que el conductor arranque y se ponga en marcha. Tai mira al chico alto que conduce sintiendo el corazón más liberado, porque mientras más cerca se está de Pit Pat, más siente que su amor por él va creciendo sin parar. No es solo Tai quien se siente de esa manera, Pat también siente lo mismo. El chico alto desvía por un momento la mirada hacia la personita a su lado y luego regresa su atención al camino con el corazón lleno de sentimientos. Poco a poco ha ido conociendo el mundo del chico pequeño y con cada paso que da para avanzar, menos intenciones tiene de retroceder para salir de ahí. Un mes después, las tupidas nubes en el cielo comienzan a indicar que pronto empezará a precipitarse y el olor a lluvia se filtra en la habitación provocando que Tai se apresure a recoger la ropa que está tendida en el balcón. Una vez que termina de doblar la ropa, desbloquea su teléfono para revisar los mensajes porque Pit Pat y él tenían planeado una cita para el día de hoy. Pat, está lloviendo, tal como esperaba. Pit Pat envió un mensaje añadiendo un emoticón para realzar su tristeza, provocando que Tai sonría suavemente mientras miraba el mensaje infantil en la pantalla antes de mover los dedos para escribir una respuesta. Tai, pospongámoslo para otra ocasión. Pat, quiero ver a Tai. Después de mucho tiempo, Tai accedió a salir conmigo. Tai, ¿a dónde podríamos ir con esta lluvia? Pat, ¿puedo ir a la habitación de Tai? Sus dulces ojos se abren ampliamente cuando leen esa pregunta. Luego mira a su alrededor mientras piensa que a pesar de estar saliendo durante un mes, Pit Pat rara vez ha ido a su habitación. Al ver el estado de su habitación, que está más desordenado de lo habitual debido a que estuvo lavando ropa, y aunque no la ha guardado, el chico pequeño se apresura a dejar su teléfono para empezar a ordenar todo de inmediato. Como está demasiado ocupado limpiando, Tai no se da cuenta de que empezó a llover hasta que el sonido de una voz lo sobresalta. Estoy frente a tu habitación. Pit Pat. Tai pronuncia el nombre de la otra persona con sorpresa antes de desviar la mirada hacia la ventana y descubrir que la lluvia comenzó a caer. Espera un momento. El chico pequeño responde con voz clara mientras mete el resto de ropa en el closet descuidadamente, antes de correr hasta la puerta, temiendo hacer esperar demasiado al recién llegado. Tan pronto como abre la puerta, un chico alto sonriente aparece frente a él luciendo tan bien como siempre. La buena apariencia de Pit Pat nunca ha desaparecido, incluso vistiendo una camiseta de fútbol con shorts negros y sandalias acompañados de un usual cabello desordenado, simulando un look relajado para estar en casa. Los fuertes brazos del chico alto se abren de par en par tan pronto como ve el rostro del más pequeño y luego se lanza a abrazarlo. Con su diferencia de altura, ese abrazo hace que su delgado cuerpo casi se hunda en ese amplio pecho.